Hari ini lawan Resimon Airsoft Tangsel nih. Ilo di bawah. Kesannya kemana? Dipakai lagi. Mana kita mainnya? Jadi Yuk, sana yuk. Udah semua lu? Udah kan? Dan akhirnya game berikutnya gue bisa main pakai BCM. Let's go. Lurusan lu tuh, woi. Hati-hati ya. Woi. Headshot. Headshot. Kena aku. Beres ya?
Eish. Wah, dah. Oh dia. Oh gitu dulu aja. GoPro gue bermasalah, jadi footage yang gak dapat. Untung ada Runcam bisa nangkep face 2 orang. Gua belakang dulu ya. Boleh. Ntar kena dia orang lagi. BB-nya lama. Tuh kan? Oh bukan ya? Ready. Pintu gimana pintu? Dapat aja dari ujung lagi. Lu kacamata main bukan sih? Oke ya. Hei. Dalam.
Gak kena? Aman? Sorry kok. Udah hit satu di tengah. Dalam. Udah kena satu kiri.
Dia orang udah kena 3. Dia orang udah kena 3. Ini sebelah lu, sebelah. Hut.